awayefuna ungena ngaye wayezandibetha live ke ngoku yena andibethe live because kaloku ndithatha ngoba mna ngusister wam lona, kanti akusasebenzi sister wam apha, sekusebenza idimoni. Wendisuka kwezo meko mna njengoba nisiva ke nelinye idimoni ndangena ngefriend yam kwacaba nalapho ndizawulingwa ndithi nalapho bendinobetheka fast ndingaqondi ngoba kaloku kuze umntu lo ndimthandayo naye ondithandayo. Kwangoneli apha kwaphinda kwangena nakwenye ifriend hayi ke zadibana this time zaze zaba ngu-times 2. Hayi jonga nabo nabo babeza xa kufuneka babendibethile bebezandibetha idumeni ngophiyo because kaloku mna ndijonge umntu lo wathandwa ndim lo ndicinga nayo kuba ndicinga ndiyazi uba uyandithanda but kufika idimoni lizosebenza ngumntu kaThixo. So funeka sizohluleni ke ezi zinto. Ngumntu lo umazi uyakuthanda nawe uyamthanda okanye sekulidimoni kufika uqobo lwalo, injalo ke bahlali. So yithani qwa, yingako kubalulekileyo into